Ambulance tawai lam ko be ako. Drum party dem. Apa yang ngene, apa yang ngene, ha. Pin, nang ngan jang jang ngan, ngan, ngan. Ngai de bong. Pin, apa nang kipin? Pin, ah. Nang jam eh? Apa nang? Ngai. Ladies and gentlemen, the Commander, DSP, Double Sumi of the 6th NAP Battalion, followed by the second in charge, TBIW of the North. Cross contingent is 6th NAP Battalion, led by ABSI Y Ongel. Next, we have the ex-service band led by Subedar Talem. We now have NCC from Government Higher Secondary School A, led by Mr. Long Hong. We have Scouts from Don Bosco Higher Secondary School, led by Mr. George Wangsha. Next, we have the guides from Don Bosco Higher Secondary School, led by Miss Akan Konya. led by Miss Naong. Now we have 72A, led by Mr. Akai JY. St. John Higher Secondary School, Mon, led by Mr. Andy Kailen. St. John. Green li white trophy. Green wali nen dong si. Government Higher Secondary School C, led by Mr. Jonah. Next, we have Konjong Higher Secondary School, Mon, led by Miss Ashay. Su me ko bi su le last part su le chai. Finally, we have the 6th NEP Pipe Band, led by Nayak P. Bongkao. Su drum party lim ni ko su. Ngan cha sam. Min at min at ku ku choi du. Ngai ha ai. Ai ngapi mi ai asang ai. Aban ai. Bu tu tam mi ngo. Ape na ngap ku ngai cha. Ngapi jam ya ai. Ai mas pa. Ulang ku ngai cha. Ulang ku. Thank you to all the contingents for showcasing a wonderful character. We will now proceed to our next program, special number by the Overcoat Singer. To Overcoat Singers, you may kindly take your time. Soaring higher, wings with fire, truly as one. Proud to be an Indian. Thank you for a wonderful Moving on, we have cultural show. Item 1 from Kochi Village Cultural Troupe. Item 2, Jen Williams, Mon Town. I invite Kochi Village Cultural Troupe and Jen Williams, Mon Town to present the cultural songs one after the other. I request Officer Commandant Amrit Yare to kindly accept the certificate of appreciation. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, we are witnessing the cultural song by the Kuchin Village Cultural Troupe. The translation of the lyrics in English roughly goes like this. With open arms, we embrace the great Konyak tribe. We are Longem, Longem Kuchin Chi. Great and majestic birds of all kinds are resident in our soil. A big rubber tree that accommodates them all. Admired and loved by all is our valley, where animals of all kinds find comfort to dwell in. Warm greetings to one and all on this auspicious day of 70th Indian Independence Day. We honor the special guest of today's program. We extend our sincere thanks to the district administration for giving us the opportunity to participate in this special program. Oma ko pong pan pa nak pe. Ano pe ya la. Lima tarik yan beng lima. Lo, yan la lima. Yan me ho cha. Ni ja mo na ti pan ku la la ya. A tu na wa le sam la. Sa ti cha pa. Wa ma guang na. Ba ba pan na ko ten. Wa le sam se nte. Ba le te ban da no. Sam ka. Ano nang si ok ma. Yo li ti, tawai, ayo ti meni. Nau. Ma da kai. Ka tawai. Sa wan na. Ile. Ga wa sa ma. Tawai po to na, no sa. Ko ga. Ma ga no sa, ko wa sa ma zon to. Paracetamol. Nga pot bang ka sa. Mana? Yay! Lui bo. খতম নকৰে না, আমি কিনে ৰাখি না। The next performance from Jan area of United Lyrics to as received here goes something like this. Honorable guests, Tongpang visitors, we are highly anticipating, extremely joyful and delighted by the news of your visit. Respected Tongpang, amid the overwhelming cluster, sorrow and miseries of the people of Tuensang and Konyak areas, you have come to our forsaken place without any hesitation. We Konyaks receive you with an open heart, and we plead before you with a clean heart of hope and a sign of change when you Oh. Ya, apa kan dulu kan? Atau Ya, kenapa? Yana betul sak ya, ketua itu. Sang ya rang thang rai. Sang thon man de. Oh, iya, ini, Bu. Iya, ini paling. Of the song is, we hope your good time abroad is good. You have left us Konyak in a state of both mental and physical confusion. We deeply request you to bless us with clarity and progress in all spheres. Na, yan le ti wit sak ya ka tu kau lu bre. Ya kan. Na yan dang su kan ya. La. Ko pusa ke baba. Yan ma terdang. Aja le ya me. Aja le na. हाँ? नहीं, पुराना। Thank you, Kachin Village Cultural Troupe and Chun Union Monka Choir.